أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nte le mu Lansonkoŋ Key. Talaŋ 4 dasata jaŋ, miniti 13. N bota alansara saloo la saayiŋ. N balafaata, n be balafaa wosiyoo dii la Gambia la Minister of Health la. A ye balafaa dii Gambiyanoolu la. I ye Brikama la marsewo kono, i ye a keki baŋ, Brikama la ɲeebuŋo to, sockawayolu meŋ be jee, i ka exploit bankoo kaŋ ɲaameŋ. I ka kuuraŋo meŋ establish Gambia kono. Ali a fo Brikama la Area Council niŋ Brikama, Gambia Medical and Health. I ye a fo i ye ko, i ye taa Brikama marsewo kono i ye a jiibee. Ali ye a loŋ n na diyaamu kaŋ, wo sisoo maŋ beteyaa. Bari fo ŋa diyaamu, bankoo la diyaamoo, waajiboo le mu. Ali a fo Gambiyankoolu ye ko, Brikama be tiɲaa la, kuuraŋo be duŋ na Gambia. Kuuraŋo be bankoo kaŋ. Bankoo be tiɲaa la, bankoo be tiɲaa la, mennu be siiriŋ, i be kodoo domo la, i te bankoo dadaa miira la. Ali a fo Sirifo Sonko ye ko, Lansonkoŋ Key ko, i be tiɲaaroo meŋ na a warata. Sirifo, bankoo be tiɲaa la, kuuraŋo be Brikama la marsewo kono. I ka ɲiŋ kuuraŋo meŋ bee je bantala ka bo marsewolu le kono. Aduŋ n be a fo la ali ye Gambiyanoolu, n be ɲiŋ message kii la Gambiya diŋ wo diŋ, i ye ɲiŋ message moyi, i ye a janjaŋ ko Gambiya la marsewo kono, bari Brikama marsewo tiɲaata. Brikama marsewo tiɲaata. Meŋ ye a miira Brikama be ɲaameŋ. Ŋa Pa Modou ɲolu kumandi le, meŋ soto noo buke, tumandoo sotoo ka koleyaa le. Niŋ Seku Umar, i ye ɲiŋ kumoo moyi, Adama Fadera, Pa Modou Bojang, ali kuma Gambiyankoolu ye ko, i ye Gambiya la marsewo kono tekeyaa. Mancakoŋ ke joo ɲiŋ ne ka tara siiriŋ ka n na kodoo fuufaliti doo domo. Hee, bari ɲiŋ balafaa baata. Brikama marsewo kono moolu ka tara siiriŋ. Buwoo niŋ ɲeenuwolu niŋ feŋolu, buwoo ka finti daŋ. Moolu la marsandiisoolu be laariŋ baa kono. Buwoo de. Fo wo le ɲanta ke la Gambiya baŋ? Lansonko le ka diyaamu. Ali a fo Sirifo Sonko ye ko, ɲiŋ kuuraŋo meŋ bee be Brikama marsewo kono, ate le ye a saabu. Jee, ka Brikama marsewo clean. Ka Brikama marsewo clean. Ɲiŋ marsewo, i ye a messageolu kii n ɲe naŋ. Siboo ye a kii n ɲe naŋ. Moolu ye a kii n ɲe naŋ. Ali ŋa taa. Yoo, n ka Brikama marsewo le yitandi ali la teŋ, Gambiyankoolu. Dukare, ali a juubee baŋ. Fo Brikama, hani wula kono beeyaŋolu la domori dulaa ɲanta tara la teŋ ne baŋ? Wula kono beeyaŋolu, i la domori dulaa, a ɲanta ke la teŋ. Lansonko le ka ɲiŋ fo. Fo Gambiya, Brikama la marsewo teema le mu ɲiŋ ti. Fo n ka meŋ fo ali buka a moyi baŋ? Dukare, ŋa ali daani de, ɲiŋ message meŋ be a ke la, moo wo moo ye a moyi, i ye daa wo daa loo i ye a kii jee ko Brikama marsewo, a be Gambiya bee faa la. Kuuraŋo meŋ ka soto jee, a buka dulaa soto dulaa to. Because i ye ɲeebuŋo meŋ loo jee, a be Gambiya bee le kaasi la, a be a bee poison la, a be a faa la, nte le mu Lansonko. Jee, ɲeebuŋ kiliŋ, Area Council maŋ a control noo, bankoo maŋ a control noo. Moolu bee be faa la, kuuraŋo be duŋ na, fiirilaalu be kuuraŋo la, mennu be waafirilaalu bee be kuuraŋo. Nte le mu Lansonkoŋ Key ti de. Niŋ meŋ ye a noo, meŋ diyaata i daa ye, i ye a fo n ɲe. I faa ye meŋ soto Gambiya, n faa ye wo le soto jee. I baa ye meŋ soto Gambiya, n baa ye wo le soto jee. I ye meŋ soto Gambiya, ŋa wo le soto, bari n lafita ŋa Gambiya dookuu. Ali be n na kodoo bee ke la fuuraŋo ti. Ali be a ke la feeyaaraŋo ti. Ali be a ke la kuntayaaraŋo ti. Meŋ ɲanta ke la bankoo la, bankoo ɲanta meŋ soto, ali ye i bala a la. Nte le mu ɲiŋ ti. Ntolu le te kewo to. I maŋ i faŋ loŋ, i maŋ i faŋ loŋ, i te i faŋ loŋ na. Ali a fo Lamin Momodou Samateh ye ko, a bota moo kendoolu le bala, a ye Brikama marsewo, a ye a fo health ye taa jee keki baŋ. Kuuraŋo le be Brikama marsewo kono. Ŋa karta ne je Gambia, n tarata Gambia biriŋ December 2020. N tarata Brikama, Gambia kono. Fo 2021 na September le n seeta naŋ. Ŋa a miira moo be wo kalamuta. Bari Gambiyankoolu la kuwo, n be ali daani la Ala niŋ Kiilaa ye, ali ŋa n na jaatikendeyaa sabatindi. Ali abaraka, Lansonkoŋ Key, n be Gambia bee kontoŋ na. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ maŋ naa politikoo la de, n ko Gambia. Ali abaraka. Gambiyankoolu la kuwo, Gambiyankoolu la kuwo, Lansonkoŋ Key ko ali ŋa n faŋ maakoyi. N te domori kendoo domo noo la, n te jaatikendeyaa soto noo la. Muŋ ne ye wo saabu? Ali ŋa wuli ŋa n na bankoo dadaa. Ali n kana moo kuŋ kiliŋ juubee. Gambiya diŋolu, ali kana ali la jiboo juubee. Gambiya diŋolu, n ko ali kana ali la jiboo juubee, n maŋ a fo Lansonko. N ko Lansonko la dimbaalu meŋ be Gambia, aniŋ dimbaa kotoŋolu meŋ be Gambia. Masiiboo malata. Ali Brikama marsewo, n be a kono bondi la a ye. Birikama marsewo m be a kono boŋ na, ɲiŋ maŋ ke bii ti de, m be meŋ ke la. Wo be fisaariŋ ne waatoo. Waatoo ɲeebuŋo to be fisaariŋ ne. I ye dulaa ndiŋ ne kii n ɲe naŋ. N diyaamuta, m bataata, bari hani bii, bii le worst-ta wo ti. Kambiyankoolu, fo m be tu la teŋ ne baŋ? Fo ntolu be tu la teŋ ne baŋ? Kambiyankoolu, fo ntolu be tu la teŋ ne baŋ? Ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo.